Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tapu ai a no sribi. Baka di granlanti nanga ala den anu fu skowtu di mus broko a maka fu gangster nanga man di e syow lai, den naki wan lai na kaiman grasi, leki di den kibri ini a grasi feni 13 bondru weti kokaine fu 30 kilo wan bari. Krosbei fu 400 kilo kokaine skowtu naki baka di den spai, luku, bel, arki, yere, den feni wan pikin plein srefi di den abi a denki tak' na a pikin plein tyari den 30 bigi bondru nanga krosbei fu 400 kilo takru poiri. Skowtu now ya so e teki neti meki dei fu hori den sma di ben abi anu ini a lai disi. Bigi pisi fu Wageningen nanga Nickerie wiki langa kba den sungu leki a leisgron. Ministri Riad Nurmohamed fu Openbare Werken, makandra nanga den kompe ministri permanent Sewdien fu Brangron Afersi, nanga Gracia Emanuel fu Regionale Ontwikkeling opo kondre go fisiti a pisgron disi fu Sranan fu si nanga eigi ai o fa nowtu miti den sma di e tan ya. Yu kan ferstan taki borgu srefi teki neti meki dei, trowe moni, bai pompu, trowe dam fu meki a watra gwe, ma den wan no man saka a nowtu, dati meki granlanti doro ya fu meki pompu de, den rei pompu kon, den go opo den dijk moro hei ete fu pompu a watra puru, ma te poti den e wakti sosrefi te alen kan kba pikinso fu a gron kan kisi ensrefi baka. Extended Fund Facility na wan lin, na wan fasi di IMF e gi den sma di doro en stupu begi fasi wan moni fu puru a granlanti dati nanga pipel ini a fasi disi na Sranan fu opo den ede pikinso fu kisi pikin winti bro. Extended Fund Facility langa 690 milyun Amerikan dala gi Sranan, so meki Centrale Bank kan abi monetaire reserve. Centrale Bank e go abi na baka a gi en, a powa a gi en fu hori baka gi dala, nanga e go meki taki Centrale Bank iniwan ten taki degedege kon nanga wisselkoers, a kan tapu a faya, a kan kisi ensrefi baka. Dati meki a koers sa hori solanga, a koers sa lusu te a ten doro, ma ini a ten di un de now ya so, dan officiële koers nanga parallele koers no de a srefi, ma a koers e go hori soleki fa granlanti e ferwakti. Wan stabiel koers e tyari rust, e tyari sabi fa tamara o tan, èn dati na wan prenspari sani ini a tiri fu wan kondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.